Niam tij Npaum Taws Taws thiaj li yuam kwv sib aim thaj aub hauv chav dej mas zoo nyob tiag tiag. Cia li ntsaj ntsaj tom txaj tuaj ces kuv mus xauj na, mas niam tij nkawd lub txaj ntawd ces nkawd lub txaj es lub qhov rooj txaj thiab kuv lub qhov rooj txaj ces nyob sib npuab kiag. Tiam sis tsuas niam tij nkawd lub qhov rooj txaj ces qhib mus rau sab pem lawm ho kuv lub ces qhib mus rau sab nrad xwb na. Tab sis ntawm ob lub txaj ces kuj muaj phem kaab npog tib si ces kuv txawm tias, Ab, cas niam tij ntsaj ntsaj, thaum no kuv kuj xav tsis txog tias niam tij yuav pab niam tij tus kheej thiab na. Ces kuv txawm ib nyuag mus xauj no yom, kuv ib nyuag mus xauj tias yog niam tij ua li cas, thaum no kuv tseem tab tom kawm ntawv los. Kuv mus xauj ces ua cas niam tij pw tib tog me liab qab ploog mis o w, ho niam tij pheej lij pheej lij pheej xuas pheej xuas niam tij lub paum, ho ib sab tes ces tuav rawv lub xov tooj nrog kuv tij laug tham. Ces thaum kuv pom dheev li no ces kuv txawm cia li tso kiag txoj niag phuam no, kuv xav tias, Ua, ua cas kuv niam tij ua li no? Ces kuv kuj khiav kiag mus rau nram txaj lawm, kuv khiav kiag mus rau nram txaj lawm ces kuv txawm xauj qhov tsev ne yom, xauj qhov tsev ces kuv pom niam tij pab pab niam tij tus kheej, niam tij lij lij paum. Thaum kuv pom niam tij lij lij paum no yeej ua rau kuv rab qau tawv thiab, tab sis mas kuv kuj xav hais tias li cas los yog yus tus niam tij lawm ces kuv yuav tsis ua cas rau niam tij no. Ces nyob rau thaum no kuv yeej pom niam tij lij lij paum no tag, tab sis kuv kuj xav tias kav liam. Ces twb dhau kiag li ntawd los mus ces ua cas niam tij ces nquag lij paum thiab nquag nrog kuv tus tij laug tham na. Thaum niam tij tham xov tooj mas niam tij tsis paub na. Niam tij tham xov tooj mas niam tij muab txoj niag xaim mloog pob ntseg coj los mus mloog ntawm pob ntseg, tab sis mas niam tij txoj niag xaim mloog pob ntseg ntawd ces nws puas lawm. Es thaum muab xiab rau hauv lub xov tooj ces nrov rau hauv txoj xaim tib si thiab ho nrov tawm sab nraum no tib si thiab. Tab sis niam tij tsis paub ces niam tij tso suab nrov nrov ces niam tij thiab tij laug nkawd sib tham ces kuv pw nyob rau txaj sab nrad ces kuv yeej hnov nkawd sib tham tag. Sib tham li cas los kuv hnov tag, niam tij mas niam tij hais lus yau yau. Tab sis mas kuv hnov hauv kuv tij laug lub xov tooj tuaj ne yom. Ces tij laug yeej hais rau kuv niam tij hais tias nco nco kuv niam tij lub me paum. Tuaj ntev ntev tim no tsis tau aim paum kiag mas qau tawv tas zog xyov yuav ua cas nyob txog peb xyoos. Qau tawv tag mus no nco kuv niam tij luag ces kuv niam tij yeej hais tias kuv niam tij nco nco thiab kuv niam tij twb tias kom txhob mus txhob mus los tus twg tus pheej tias kom mus thiab vim kuv tus tij laug tsis mloog niam tij hais. Ces ob niag yeej sib sib tham no ces niam tij nkawd sib tham txhua hmo ces kuv yeej hnov tag na. Tab sis kuv yeej nyob kuv twj ywm xwb, txawm yus qau tawv npaum cas los yeej paub tias tus ntag yus tus niam tij na. Ces twb dhau kiag li ntawd los ces hmo ntawd na yom kuv txawm mus ncaws kab taub. Kuv mus ncaws kab taub tsaus ntuj ntawd ces kuv los na kuv tsis paub tias niam tij da dej nram hauv na. Kuv los ces tab tom hais tias kuv dim dim quav thiab na yom, hais kiag lo lus hais tias yus xav xav mus hoob nab no sav. Ces ua cas kuv txawm mus qhib kiag plho qhov rooj ces thaum no mas peb lub hoob nab ntawd ces nqaim nqaim xwb na. Qhib kiag qhov rooj ces kuv maj maj thiab na yom, ces kuv tsis nco qab ras hais tias tsam muaj neeg nyob hauv ces kuv qhib kiag qhov rooj ces kuv twb mus zaum ntua ua cas niam tij sawv tib pob tid ces kuv ntsia kiag niam tij ces kuv rov qab sawv tsees, thaum no ces ua rau tsis dim quav lawm. Kuv sawv tsees ces niam tij da dej liab qab ces niam tij sawv tib tug zoo cas niam tij muab niam tij sab tes mus pom niam tij lub paum, ho niam tij muab niam tij sab tes los mus pom niam tij hauv lub mis ces niam tij qw. Ces kuv hais tias, Ua, niam tij, ua cas koj nyob hauv no na, ua cas koj tsis liab qhov rooj? Ces kuv tawm plaws los mus na, kuv tawm plaws los mus txog ntawm qhov rooj ces niam tij muab kuv khawm nkaus khawm dua kiag. Kuv tias, Ub, niam tij tso kuv. Niam tij xuas nkaus tau kuv noob qes ces ib xuas ib xuas ib zuaj ib zuaj kuv noob qes, niam tij rau kuv hais tias, Me kwv, ua cas koj qau loj thiab noob qes loj tag npaum li no? Ces niam tij muab kuv zuaj zuaj qau ces kuv hais rau niam tij hais tias, Niam tij, koj txhob muab kuv no, ib pliag kuv qau tawv seb yuav ua cas na. Mas kuv niam tij hais rau kuv hais tias, Qau tawv ces sib aim kiag xwb los mas, zoo li koj qau twb tawv tawv sav. Thaum no yus tub hluas thiab na, yog yus tub hluas ces yus pom niam tij lawv pab pab lawv tus kheej thiab sib tham nrog yus tus tij laug es sib tham rau txoj kev sib aim xwb ces yus qau yeej tawv thiab. Ces niam tij muab kuv xuas qau zoj xwb ces ua rau kuv rab niag qau sawv los. Txawm rau kuv rab niag qau tawv tawv ces kuv tias, Ub, niam tij, kuv qau tawv lawm seb ua cas. Ces niam tij tuav nkaus kuv tus qau na. Niam tij hais rau kuv hais tias, Me kwv, qau tawv lawm ces los ua kuv ib teg, ua kiag kuv xwb. Ces kuv tsis kam ua na, niam tij hais rau kuv tias, Tsuag tsuag mas ua kiag kuv ib teg xwb, koj tij laug mus deb deb lawm. Hauv tsev no los twb tsis muaj leej twg lawm thiab, muaj koj thiab muaj kuv xwb ces ua kiag kuv ib teg yeej tsis muaj leej twg pom. Kuv hais rau niam tij tias niam tij tso kuv na, koj tsis tso kuv tsam ib ntsis kuv muab koj ua. Tsam pliag kuv cheem tsis tau kuv tus kheej ces kuv lam muab koj aim los. Ces niam tij rau kuv tias yog yuav aim ces txawj aim kiag. Ces niam tij los muab kuv khaws khaws dua thiab niam tij sab tes mus hlob mus zuaj kuv tus qau ces qau tawv tas zog. Mas niam tij nyob tib tug me liab qab ploog thiab thaum no ces mis loj loj o w chom ceev. Me ab tseem noj niam tij lub mis na. Ces mis yeej tseem loj loj thiab mis tseem muaj muaj kua, thaum no ces ua rau kuv qau tawv tawv ces kuv tig hlo mus. Kuv tig hlo mus ces tos nco cheem tsis tau tus kheej ces kuv puav nkaus niam tij qhov ncauj muab niam tij ntxais nrov ntxij ntxij ntxej ntxej ntag. Thaum no kuv muab niam tij teem kiag rau tim phab ntsa ces kuv cev tes mus zuaj kiag niam tij ob lub mis. Mas kuv niam tij no ob lub mis loj loj tas zog. Kuv cev tes zuaj mas ib zuaj ib zuaj xa ua niam tij cov me kua mis ces txias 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 xwb. Niam tij rau kuv hais tias txhob sib sib zog zuaj kuv lub mis mas. Txhob sib sib zog zuaj mas. Txhob sib sib zog zuaj kuv lub mis na. Ces thaum no niam tij ntsaj kiag li no rau kuv. Ua cas thaum no ces niam tij ib ce ntswj lees ho, niam tij ib ntxob ib ntxob niam tij ob lub mis tuaj mas thaum no kuv yeej xav hais tias ub, tas tseeb, lam yog hais tias niam tij me nyuam txhob rawm noj mis a. Mas ntshe kuv yuav muab niam tij npuav kiag niam tij lub txiv mis no kuv yuav muab ntxais kiag. Kuv muab niam tij noj mis sib sib zog tom niam tij lub mis no ib teg ces yuav ua rau kuv qau tawv tag mus no. Ces thaum no kuv plhws loo kuv lub me ris na, kuv plhws loo kuv lub me ris ces kuv rho loo kuv rab me qau tawm plaws, thaum no ces kuv rab me qau ces tawv tiag tiag. Tib rab me taub hau qau ple lawm thiab muaj hais kiag thaum no kuv yeej tsis tau nrog dua ib tug hluas nkauj sib aim li no, niam tij ces txawm yog thawj thawj tug pawg xov kuv ntag os. Kuv rho loo kuv tus me qau tawm plaws ces kuv tus me qau tsis tau dub tsis tau xiav, tseem tib rab me liab ploog xwb ntag. Ces kuv taug hlo kuv rab qau tawm plaws coj los mus ntsw kiag rau ntawm niam tij ces niam tij lub me paum mas tib lub me paum o w tib paum rog rog, ho pawj paum ces dav fo na. Lub me pawj paum ces dav fo loj nkaus ib xib. Niam tij cov me plaub paum ces tib co me tuaj sib kha ntag ces yog thaum no ua rau kuv qau tawv dhau lawm. Kuv muab kiag kuv tus qau mus twb kiag nkaus rau niam tij lub paum ces kuv txawm ib tshum ib tshum rau pem tab sis mas niam tij lub niag paum nyob tob tob puag tom no yom. Niam tij lub paum tsis yog cov paum nyob ntiav ntiav tom no tab sis lub paum nyob tob tob. Ces kuv ib ntsij ib ntsij kuv tus qau rau los qau tsis nkag thiab thaum no ces kuv yeej siab zog niam tij ne yom, ces thaum kuv aim niam tij ces kuv tau tsij kuv tus qau, kuv ib nyuag tau khoov rau hauv na. Ces ua cas ib tsij ib tsij kuv tus qau los ua cas tsis nkag ces kuv thiaj li muab niam tij nqa loo niam tij sab niag ceg ces kuv teb tseem xav ua kuv rab niag qau cem rho daws pem niam tij paum. Ces thaum no kuv rab qau nkag kiag lawm ces kuv ntsaj kiag ib suab ntag na. Kuv ntsaj kiag peb thib no ces kuv xa ua kuv rab qau ces nkag nplhawv nplho nkag nplhawv nplho rau pem niam tij lub me paum. Ib tswm ib tswm ib npuj ib tswm ib npuj ces niam tij cia li hlo los hlo ntsaj los ntsaj. Niam tij hais rau kuv hais tias, ua, me kwv, ua cas koj qau loj luaj? O, maj mam mas ua cas sib zog ua luaj? Kuv sib sib xoom ces thaum niam tij ntsaj li no ces ua rau kuv muaj siab. Kuv thiaj hais rau niam tij hais tias, es niam tij, yog mob los yog zoo nyob? Ces niam tij hais rau kuv hais tias yog zoo zoo nyob xwb. Kuv muab niam tij ib nthawv ib nthawv ib xoom ib xoom ces niam tij lub paum mas twb, tib lub me paum muaj muaj kua kua ces twb los los lawm na. Kuv thiaj muab niam tij txiag nrov nplij nplij nploj nploj mas kuv ib tswm ib tswm ib tswm, xa niam tij ces ntsaj los ntsaj los los hlo. Kuv muab niam tij nthawv ces niam tij ob lub mis ces co ntawv nthoom co ntawv nthoom ho. Thaum no ces kua mis nrog zig xwb ntag os. Kua mis nrog zig xwb ces niam tij tsawv nkaus txoj niag phuam da dej coj los mus pos nkaus niam tij lub mis. Ces kuv hais rau niam tij hais tias, niam tij, txhob pos koj lub mis mas, pos koj lub mis ces tsis haib lawm. Los niam tij hais rau kuv hais tias, tsam ib pliag uas kua mis txawj txeeb, me kab me ntsau los noj tau. Es nyob twj ywm, yog yuav ua ces ua twj ywm xwb, tos koj ib ntus me ab txhob noj mis lawm tso, es kuv mam li cia koj zuaj. Ces kuv muab niam tij sib zog aim ces kuv yeej mus noj niam tij tej mis tab sis kuv tsis noj lub txiv mis na yom. Kuv mus ntxais tom tej thiab mus zuaj niam tij lub mis. Thawj zaug yus tau aim paum thiab thawj zaug yus tau zuaj mis xwb mas yus qau tawv tiag tiag. Ces kuv muab niam tij ib tswm ib tswm ib tswm ib xoom nrov nploj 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 mas Qau ces nkag nplawv nplho tawm plaws nkag nplawv nplho tawm plaws ho niam tij ces ntsaj los ntsaj los los hlo hais tias zoo nyob dhau lawm thiab hais tias kuv tus qau loj loj. Ces kuv muab niam tij nthawv ces ceev tag nrho ib teg ntawd. Kuv rho los kuv rab niag qau tawm plaws ces niam tij tuav nkaus kuv tus qau no ces niam tij luag ntxhi. Niam tij luag ntxhi ces niam tij cia tsis paub qias neeg na yom, thaum no ntshe niam tij khaws paum dhau lawm. Es niam tij cia li los mus tuav nkaus kuv tus qau ces niam tij khoov ntshis ces kuv xav tias niam tij yuav dab tsi. Niam tij cia li muab kiag uas kuv tus qau ntawd coj los mus tshiav kiag niam tij ob lub mis. Niam tij muab niam tij ob lub mis coj los mus tshiav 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 kuv tus me qau tag, xav ua kuv yuav phev ces los dawb vog rau ntawm niam tij mis ntag. Ces niam tij wb sib aim tag li ntawd ces kuv txawm tawm los lawm. Kuv tawm los lawm ho niam tij da dej toj na. Ces niam tij da dej tsuag tag ces kuv nyuam qhuav los txog rau pem tsev no, kuv nyuam qhuav los tsaws me ab zov xwb niam tij twb los lawm. Kuv tias niam tij, koj txawm sim da dej tag tag ces koj da dej sai luaj. Ces niam tij hais rau kuv tias da tag mas. Ces niam tij kuj los hloov khaub ncaws tsuag tab sis thaum no ces niam tij tsis hnav niag tsho khiab mis os. Ces thaum niam tij tseem pub me nyuam mis no mas mis tseem loj loj o w thiab, niam tij hnav niag tsho nyias nyias xwb ces pom niam tij ob niag txiv mis ces dai vias ntawd. Kuv yeej hais rau niam tij hais tias niam tij ua cas koj tsis hnav tsho khiab mis, niam tij rau kuv hais tias twb yuav pub mis rau me ab thiaj li tsis hnav. Yog li thaum no ces niam tij los pub mis rau me ab tag na ces kuv kuj los pab niam tij hmo tag. Ces hmo no me ab tsis xis neej thiab ces me ab quaj tas zog no yom, me ab quaj thiab ces kuv tau nrog niam tij zov. Ces thaum no mas tij laug thiab kuv niam lawv yeej xov tooj los hais tias kom niam tij txhob pw rau hauv txaj, es kom niam tij los mus pua nraum no pua ib lub lav nraum no, tej thaum me nyuam quaj quaj los kuv thiaj tau los nrog niam tij saib. Yog niam tij pw hauv txaj thiab niam tij liaj qhov rooj ces me nyuam quaj los, tsam kuv los mus nrog niam tij saib nrog niam tij nchos me nyuam tsis tau ces kom niam tij txhob pw hauv txaj, kom niam tij los pua lub lav nraum no. Ces thaum no niam tij txawm los pua lub lav nraum no thiab kuv tsis pw hauv txaj na, thaum no ces kuv los pw ntawm niag txaj qhua ho niam tij pw hauv av. Ces hmo no me ab mob mob thiab me ab kub kub taub hau ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd los yeej ib sij hu xov tooj los ib lwm ho tij laug los yeej hu xov tooj los saib me nyuam. Ces hmo no niam tij thiab tij laug nkawd sib tham ces txog ntua rau 12 moos na, 12 moos ib tag hmo ces tij laug thiaj tias nkees nkees lawm ces kom pw. Thiab thaum no me ab tsaug zog lawm ces kom pw no ces kuv niam tij mam li pw mam tua xov tooj lawm. Ua cas niam tij nyuam qhuav pw kiag ces thaj tsam 2 moos xwb ces me ab rov qab sawv los quaj lauj. Sawv los quaj ces niam tij hais rau kuv tias kom kuv sawv los zov. Kuv thiaj li sawv los zov me nyuam ces me nyuam quaj quaj tas zog ces niam tij sib hloov nto zov tab sis kuv tias kuv twb pw ua ntej lawm. Ces niam tij tsis tau pw kom niam tij cia li pw ntag ces niam tij kuj pw pw kuv los nco nco niag me nyuam tau ib xuab moos. Ces nws xav maj tsis tsaug zog nws kuj tsis quaj nrov nrov thiab tab sis mas nws kuj nti, nws kuj quaj hmoob hnev ntawd xwb thiab na yom. Ces niam tij kuj pw niam tij thiab thaum no ces niam tij tsaug tsaug zog. Pw ces mis loj loj cov ceev nyob rau ntawd ces zoo me ab nkees nkees me ab tsaug zog lauj. Ces kuv txawm tsa tsa niam tij, niam tij tsis hnov ces kuv muab me ab pw ntawm niam tij ib sab ces kuv thiaj li mus plhws niam tij lub mis. Niam tij kuj rua qhov muag los ntsia ntsia kuv tag ces niam tij rov qab qi qhov muag lawm. Kuv txawm muab me ab noj noj mis ces kuv rau niam tij hais tias niam tij, me ab yuav noj mis, me ab tshaib plab lawm. Ces niam tij sawv los na, niam tij sawv los ces kuv zaum nyob rau ntawm uas ko taw txaj, niam tij los mus pub pub me ab. Niam tij sawv los mus pub pub me ab mis ces ua cas niam tij cia quaj quaj los ces ua cas kuv cia tsis tsaug zog lawm thiab. Ua cas kuv twb pab niam tij zov thiab los ua cas niam tij ho quaj quaj yog ua cas. Ces kuv tsis kam nug niam tij thiab ces niam tij txawm nyob nyob nyuag pliag ces niam tij ntsiag. Niam tij ntsiag ces niam tij rov qab hais lus rau kuv ces niam tij kuj hais lus luag ntxhi rau kuv tab sis kuv tsis paub tias yog niam tij quaj dab tsi na. Ces niam tij muab me nyuam noj noj mis tag ces txawm muab niag me nyuam tso pw ces me nyuam tsis quaj los zaum no me nyuam tsis quaj tab sis me nyuam tsis tsaug zog li ces yog niam tij ib leeg nyob xwb ces tso niam tij tsis tau luag. Ces kuv tau ua niam tij khub ces wb nyob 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 txog ntua 3 moos tawm twb ze tau 4 moos ntawd lawm. Ces niam tij hais rau kuv hais tias me kwv, me ab tsis tsaug zog li ces los wb sib ua, los kuv muab paum rau koj ua kom koj txhob nkees nkees zov me ab wb. Yog kuv tsis muab paum rau koj ua ces tsam koj nkees nkees koj tsis nrog me ab wb nyob. Los no kuv muab paum rau koj ua ib teg. Kuv rau niam tij tias kav liam os niam tij, kuv tsis ua. Niam tij rau kuv tias kav tsij los ua kiag mas kuv twb xav xav ua thiab kuv nkees nkees li los, los wb sib ua, wb sib ua zov me ab. Niam tij hais li no ces kuv kuj tias ua ces ua xwb tab sis niam tij hais tag no rau kuv ces niam tij txawm hle ris tsho tsuag tsuag na. Mas niam tij lawv cov niag uas pub me nyuam mis ntawd ces lawv hnav cov tsho khiab mis muaj lub khawv ntawm uas kim mis na yom. Ntawm uas kis mis ntawd ces lawv yeej muaj uas cov niag tsho es muaj lub khawm tsho, muaj lub niag tsho es muaj lub niag khawm nyob rau ntawd na, tsho khiab mis na. Ces thaum twg lawv yuav pub me nyuam ces lawv daws kiag lub khawm tsho khiab mis ntawd ces lawv pub kiag mis. Ces thaum uas lawv pub mis tag tsuag tsuag rau me nyuam ces lawv rov qab uas muab khawm ntawd khawm kiag rau lawm xwb. Ces thaum no niam tij txawm hle tsuag tsuag niam tij cov ris tsho ces kuv thiaj li daws kiag niam tij lub khawm tsho ntawd na. Ces xa niam tij mis o w ho mis npws loo xwb ntag. Ua rau kuv qau tawv ces kuv ua rau niam tij hais tias, Niam tij, koj txhob pub pub koj lub mis lawm, kuv qau tawv thiab kuv xav noj koj mis dhau lawm, kuv xav noj poj niam mis ib zaug thiab seb ho qab li cas thiab, seb ho zoo li cas. Ces niam tij rau kuv hais tias, Ntuj, noj mis ces has tsis zoo ib yam li koj noj kuv tej nqaij ntawm koj xwb mog, nws zoo cas. Los kuv ua rau niam tij hais tias, Kuv qau tawv tawv thiab kuv xav xav noj mis ib thib, kom niam tij tsis txhob muab muab mis rau me nyuam noj lawm, es cia mis rau kuv noj ib teg. Ces niam tij rau kuv hais tias, yog hais tias kuv xav noj niam tij mis mas ntshe tshuav ntev. Thaum no ces niam tij tus me ab twb muaj 6 hli ntau lawm na. Ces niam tij rau kuv hais tias tshuav ntev ces kuv rau niam tij hais tias kom txhob pub me nyuam mis lawm. Thaum no niam tij tus me ab twb xyov xyov noj mov lawm thiab ntag. Yog li ces niam tij rau kuv hais tias tos kom me ab muaj 10 hli tso. Kuv tias 10 hli laj tos tag npaum, niam tij rau kuv tias tshuav ob peb nyuag hlis lawm xwb. Ces thaum no kuv muab niam tij nrhab loo ceg, kuv thau los kuv rab niag qau tawm plaws mas niam tij nyiam kuv tus qau na. Mas niam tij hais rau kuv hais tias, Me kwv, thaum ub koj tij laug wb, wb sib hlub tas zog, wb pw ua ke ces koj tij laug yeej tsis tshem nws tus qau hauv kuv pob tais li, es wb yeej pw liab qab tas li, wb pw sib npuab tas li xwb. Thaum kuv yug kuv tus me ab no tag tsis ntev xwb koj tij laug mus lawm, kuv yeej tsis tau nrog koj tij laug sib aim txaus li. Es kuv nyob koj tij laug, nco nco koj tij laug rab me qau ib yam li koj rab no. Ces kuv thiaj hais rau niam tij hais tias, Niam tij, yog li ntawd tij laug rab loj dua kuv rab los kuv rab loj dua? Mas kuv niam tij hais rau kuv hais tias loj ib yam xwb. Tej zaum wb ob tug qau loj ib yam nkaus xwb, ua yeej zoo nyob ib yam nkaus, tab sis tij laug mus ntev ntev lawm niam tij xav xav nrog txiv neej sib ua. Kuv thiaj hais rau niam tij hais tias, Kav liam, txawm tij laug mus deb deb los tseem tshuav kuv nyob ntawm no, yog koj xav nrog txiv neej sib ua no ces kuv mam li los ua koj tas li. Ces kuv tsij kiag kuv tus qau rau hauv niam tij lub me paum ces paum muab kuam, kua paum ces twb txias txev los mus txog rau ntawd lawm. Thaum no kuv thiaj li muab kiag kuv tus qau coj los mus teb tshum ces nkag lub taub hau qau rau hauv lawm. Thaum no nws nkag lub taub hau qau rau hauv ces kuv thiaj li ib xoom ib xoom ib xoom tus qau ces nkag nplawv nplho nkag nplawv nplho ntag na. Ces niam tij ntsaj los ntsaj los los hlo mas niam tij rau kuv hais tias zoo nyob ua luaj, kom kuv sib sib zog nthawv, sib sib zog nthawv es thiaj li zoo nyob mas kuv muab niam tij sib zog nthawv tag. Ces niam tij hais rau kuv tias kom aim thaj tom pob tw ces kuv rau niam tij tias twb tsis txawj aim, niam tij rau kuv tias kom aim xwb. Niam tij mas ib txwm niam tij nyiam sib ua thaj tom pob tw xwb. Yog kuv tsis txawj aim thaj ntawd ces xav hais tias wb lam sib ua xwb es twb tsis zoo nyob. Es lam ua, niam tij twb tsis qhuas thiab zoo li twb tsis tau ua dua no na. Ces kuv thiaj hais tias niam tij, ua tom no xwb yuav ua cas ua tau? Es yus tsuas pom tej aub tej nees tej nyuj tej twm es lawv thiaj sib tshov no xwb es ua tib neeg nyob nws yuav tshov tau no na. Mas kuv niam tij hais rau kuv hais tias tshov tau thiab tsis tau los koj sim mas, koj twb tsis tau sim koj tsis tias aim tsis tau. Niam tij tig loo pob tw rau kuv ces pob tw ob lub me pob tw loj loj thiab pob tw dav fo ntag. Kuv muab kiag kuv tus qau coj los mus tsij nkag nplo rau hauv niam tij lub paum. Ces ua cas thaum no thaj tom pob tw mas nplua npleev thiab ua rau yus tus qau mas tseem nkag zoo tshaj na yom. Ces kuv thiaj li muab niam tij nthawv ces ib tswm ib tswm ib tswm ib npuj ces xav ua qau ces nkag nplawv nplho nkag nplawv nplho nrov nplij nplij nploj nploj rau hauv niam tij lub me paum. Ho kuv tus me qau ces npuav nkaus nkaus npuav nkaus nkaus ces wb sib zog sib aim ces thaum no ces niam tij ces ntsaj los ntsaj los los hlo na. Mas niam tij hais rau kuv hais tias me kwv, zoo nyob dhau lawm, sib sib nthawv mas. Zoo nyob dhau los me kwv, sib sib nthawv na, zoo nyob na. Ces niam tij ntsaj los ntsaj los los hlo. Kuv muab niam tij nthawv nrov nplij nplij nploj nploj thaj tsam hais tias 4 5 nas this ntawd tag nrho ces ua rau kuv phev txawm txua rau niam tij paum ces niam tij hais rau kuv tias ab me kwv, ua cas koj pheej nyiam tso koj cov niag kua rau hauv no mas koj txhob tso rau hauv no. Kuv hais rau niam tij hais tias niam tij, es tsis tso rau hauv no yog tso rau qhov twg? Niam tij hais rau kuv hais tias me kwv, Koj thaum tawm puas laib? Koj thaum tawm rau sab nraud tsam kuv muaj me nyuam. Kuv tias niam tij, thaum ntawd qau tawv li tawv lawm xwb es kuv yuav ua cas tshem tau lawm. Kuv txawm xav kom es kuv lub zog es yawg zog ntxhw es kuv tsij kuv rab qau es kom tob tshaj plaws. Es ua li cas koj tseem hais tias kom kuv thau kuv tus qau tawm thiab kuv twb thau tsis tau. Ces thaum no niam tij paub tias kuv thau tsis tau ces niam tij hais rau kuv tias kav liam mas yog koj thau tsis tau los kav liam tsis thau xwb, ntshe koj tsis tau aim paum dua koj tsis tau paub. Tab sis yog koj tso koj cov kua no rau hauv kuv lub cev ces kuv yuav muaj me nyuam. Tab sis mas koj tso los koj tso koj mas kuv mam li mus xav tshuaj. Ces kuv muab niam tij nthawv tag ib teg ntawd niam tij rau kuv hais tias ua cas kuv aim paum yog aim sai luaj. Kuv tij laug lawv ua paum mas lawv ua ntev tas zog mas lawv tsis ua sai ib yam li kuv. Kom kuv tsij rov qab xyaum ua dua. Ua paum ua ib yam kuv xwb mas lwm hnub tham hluas nkauj thiab yuav poj niam tej zaum ntshe poj niam yuav tsis nyiam. Qhab naj es kuv niam tij kiag kuv niam tij twb tsis nyiam. Es ua cas kuv yuav mus aim sai ua luaj. Kuv rau niam tij hais tias es qau tawv tawv aim sai sai xwb. Los niam tij rau kuv hais tias yog thaum twg yus qau tawv tawv yus aim sai sai ces thib ntawd ces yuav tsum aim ob teg sib xob ne, teg thib ob ces thiaj aim tau ntev zog. Ces qhov uas aim sib xob no ces kuv tsis paub na ces niam tij qhia kuv xwb. Niam tij rau kuv hais tias yog yus qau tawv tawv na yom, es yus aim paum tsis tau ntev na, yus aim li ib ob nas this xwb cov kua los tag ces kom yus txhob thau yus tus qau tawm. Es yus rov qab xoom kiag, yus maj mam xoom maj mam xoom es aim kiag xob nteg thib ob ntawd, yus thiaj aim tau ntev thiab hluas nkauj thiaj li nyiam, es cov poj niam thiaj li nyiam. Ces kuv thiaj li xyaum ua yog li niam tij hais na. Kuv rov qab tsij kiag kuv tus qau rau hauv ces thiab no kuv tsis sib zog nthawv los. Kuv maj mam xoom maj mam xoom maj mam xoom, xav ua kuv tus qau ces nkag nplawv nplho tawm plaws nkag nplawv nplho tawm plaws, twb ya me qau liab plawv ploog hov. Qau mas nkag nplawv nplho nkag nplawv nplho nraum no mas niam tij los ntsag los ntsag los los hlo. Kuv muab niam tij aim thab aub mas xav ua niam tij lub tsho khiab mis ces ntub kua mis tag. Ces kuv muab niam tij nthawv tsuag tsuag thab tom xub ntiag tag nrho ces muab tig kiag tom pob tw aim, thab tom pob tw tag nrho ces muab niam tij tsa ceg kiag aim. Kuv muab niam tij aim nrov nplog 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 mas thaum kuv cov uas kua phem yuav los mas niam tij mas ntsag nrov thiab niam tij zoo siab tiag tiag. Niam tij hais tias zoo nyob dhau lawm. Ces niam tij los khawm kuv khov tas zog na. Kuv muab kiag niam tij npuav qhov ncauj ces niam tij muab kuv khawm khov khov ces kuv muab niam tij nthawv ceev ceev, nthawv ceev ceev xav ua ib ce ces tshee mos nyoos. Ces kuv muab niam tij nthawv tag nrho kuv tso kiag kuv cov niag kua rau hauv ces kuv fee kiag rau sab tod. Kuv fee kiag rau sab tod ces kuv txawm rau niam tij hais tias niam tij sib aim tag ces pw. Thaum no los niam tij tus me ab ces tab tom yuav tsaug zog. Nws twb qi muag lawm tab sis yog yus ua tsis nrov ces nws rov qab ib nyuag rua muag ib nyuag rua muag tuaj na. Ces niam tij sib nthawv tag ces kuv rau niam tij hais tias sib aim tag lawm ces tsam niam tij tsis tau luag thiab ces kuv nrog niam tij pw ntawd wb ib leeg pw ib sab zov me ab. Ces niam tij pw sab tod ho kuv pw sab tom no ces wb zov ntsia rau me ab thiab puag me ab nyob rau ntawd na yom, vim hais tias thaum no niam tij nkawd thawj tug me nyuam thiab ces niam tij los tsis tshua muaj pab xov kas ne tu me nyuam thiab. Ces niam tij los ntshai tsam me nyuam ua cas, yus los ntshai tsam me nyuam ua cas, pw pw ib nyuag chim mas me nyuam tsis nti xwb mas yus ntshai tsam me nyuam ua cas mas yus yeej muab tes coj los mus twb ntawm nws qhov ntswg seb nws puas ua pa lawm. Vim hais tias yus hlub me nyuam thiab yus ntshai tsam me nyuam ua cas na yom. Ces niam tij cia ib leeg pw ib sab ces twb kaj kaj ntug ntawd lawm ces niam tij mam hnov na. Wb mam hnov ces thaum no tus niam hlob tuaj tsa tsa wb ces wb mam li hnov ces wb mam li sawv ob tug taub ntxhov pog ntxhov poog no ces niam hlob thiaj tias, Ua cas neb sawv lig luaj? Qaib twb sawv ze tas, qaib twb mus yos noj tag los. Kuv tus niam tij hais rau niam hlob tias twb yog me ab mob mob, hmo no wb sib hloov tho puag me ab xwb. Es twb 4 moos no me ab mam li tsaug zog, wb mam li tau tsaug zog xwb thiaj tsis hnov. Ces thaum no niam tij los ua tshais tsuag tso noj tag ces niam tij rau kuv hais tias, Me kwv, koj zov me ab no, koj zov me ab nrog nuj thiab koj zov me ab kuv nkees dhau kuv pw ib nyuag pliag tso. Ces kuv cia li zov me ab ces niam tij cia li mus pw na yom, niam tij mus pw ces tom hnub no ces wb nyob tsev zov me nyuam xwb. Vim lub sij hawm me nyuam mob no ces tab tom ncaj rau vas xaum vas thiv thiab. Ces twb los mus txog kiag rau hnub vas cas lawm na ces me ab twb kheev lawm. Kuv niam hais tias yog kuv me ab tsis kheev ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav los puag nrad los tab sis deb deb thiab. Nkawd los nrad los mas yeej yog los 12 xuab moos tawm mas thiaj li txog. Ces thiaj hais tias me ab twb qhais zog thiab ces kav liam kom kuv niam nkawd txhob los. Ces txog kiag rau hnub vas cas sawv ntxov ntawd na yom, ces niam tij kuj sawv los mus ua tshais na, sawv los mus ua tshais ces me ab quaj ces niam tij xav tsa kuv los mus zov me ab. Kuv los mus puag puag me ab ces me ab tsaug zog ces kuv txawm muab pw nyob rau ntawm lub niag txaj ntawm qab cub. Ces thaum no niam tij txawm hais rau kuv hais tias me ab tsaug zog ces los wb ua hauj lwm. Kuv rau niam tij tias, Ub, niam tij es tsis ua los? Niam tij rau kuv tias, Ua mas, koj tsis xav sib ua li los ua cas? Thaum no mas xyov cas kuv tus niam tij no ces khaub paum tas zog mas kuv tus niam tij no mas sib aim heev tiag tiag na. Kuv tus niam tij no ces nquag kom wb sib aim na yom. Niam tij nquag nquag kom wb sib aim. Ces niam tij wb rov qab sib aim ib tag sawv ntxov ntawd wb sib aim ces kuv muab niam tij nthawv tsuag tag nrho ces kuv mam li mus kawm ntawv lawm. Dhau li ntawd los ces niam tij wb cia li sib daj sib deev ces cia li sib aim tsis paub cai li lawm lauj. Thiab thaum no lub tsev no los muaj wb ob leeg xwb. Ces thaum twg yog kuv niam thiab kuv txiv los ces wb kuj coj paum kab tib thiab ho yog hais tias tshuav niam tij thiab tshuav kuv xwb ces wb yeej nyob cuag niam txiv li lawm. Ces tshaj uas kuv tus tij laug thiab kuv tus niam tij nkawd thaum ub nkawd nyob ua ke na, nkawd mas peb nyob coob coob nkawd tseem paub txaj muag, hmo ntuj nkawd mam li sib tsuav ntsuag xwb. Tab sis niam tij wb nyob ob leeg ces thaum kuv mus kawm ntawv los txog kiag 4 moos ntawd xwb ces niam tij wb twb sib aim lawm. Ho hmo ntuj ces wb yeej pw liab qab pwb ploog li ntag. Mas thaum no tau qhov kuv tiv tiv niam tij thiab los vim niam tij muab kuv npuav qau na yom. Niam tij muab kuv npuav qau ces zoo nyob tas zog ces kuv tso tsis tau niam tij tseg lawm. Kuv tso tsis tau niam tij tseg thiab ces twb nyob thiab nyob los txog kiag rau niag sij hawm thaum kuv xeem ntawv tag na yom. Ces niam tij sib ua heev tab sis thaum no ces niam tij mus noj tshuaj lawm na. Niam tij noj tshuaj ces niam tij yeej qhia tij laug hais tias niam tij noj tshuaj thiab ces tij laug tsis kam, tij laug cem cem niam tij. Los thaum no ces kuv niam tij kuj tsis yog cov neeg tsog tsog thiab na yom, yog cov neeg hom ntsab no xwb thiab tab sis me nyuam noj noj mis kaw kaw mis ces niam tij kuj nyuaj yuag zog lawm. Ces niam tij kuj hais rau tij laug hais tias twb hnov ib co niam hlob thiab ib co niam ntxawm hais tias mus rau koob no yog hais tias noj tshuaj ces yog yus noj haum ces yus rog rog, thiab yus noj mov qab qab no tus no niam tij noj mov tsis qab li lawm niam tij yuav cov tshuaj ntawd noj, noj txhawv rau qhov hais tias kom uas yus rog na yom, kom yus zoo nkauj. Ces niam tij yeej qhia tij laug na ces niam tij txawm nquag sib ua. Los mus txog rau sij hawm ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv kuj hais tias saib niam tij leej nyob tsev niam tij puas tau luag. Niam tij kuj hais tias yeej tau thiab kawg. Kuv niam thiab kuv txiv tias yog tau thiab ces kuv yuav nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus ua teb ntoo yam puag nram dab laug los lawm. Ces niam tij kuj tias niam tij nyob ib leeg tau thiab, yog niam tij tsis tau luag los niam tij mam li mus tos niam hlob los ob tug ntxhais tuaj nrog uas nws pw xwb. Ces thaum no kuv thiaj li tau nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus ua teb ntoo yas lawm na. Kuv mus ces kuv ncaim niam tij ntev, kuv nco niam tij thiab rau kuv tus qau tawv tawv los thaum no tsis muaj leej twg tso yus aim na yom. Thaum yus tsis tau sim aim paum mas zoo li yus kuj nyob tau thiab yus kuj ho ua tau thiab na. Tab sis thaum yus nrog poj niam sib aim tag lawm ces tsis muaj poj niam ces yus qau tawv ces yus pheej yuav aim paum xwb ces ua rau nyob tsis tau kiag li. Kawg kiag nyob tsis tau ces yus pheej tab hlob yus tus qau na yom, hlob kom yus cov kua ntawd tawm es yus thiaj nyob tau. Tab sis yus lam hlob yus cov kua ntawd tawm xwb yeej tsis zoo nyob npaum li aim paum li. Yog li ntawd ces thaum no kuv kuj mus nyob rau nram dab laug no ces dab laug los kuj muaj tub thiab na yom, ces kuj nrog dab laug cov niag tub mus tham tham hluas nkauj. Nrog dab laug cov niag tub mus tham tham hluas nkauj ces thaum no tham hluas nkauj ces tsis tau aim paum na. Yog aim paum los yeej tsis yog hais tias koj tham hluas nkauj los yog lam muab lawv lub paum rau koj aim yooj yooj yim na yom. Cov poj niam lawv yeej sim neej no lawv tsis muab lawv lub paum rau koj aim yooj yooj yim ib yam li yus xav. Yus xav hais tias ua cas lub niag paum xwb yuav mus qis dub tag npaum, es yog yus yog poj niam na, lub paum xwb mas yuav muab rau txhua leej txhua tus txiv neej tsoob. Tab sis poj niam tsis xav li ntawd. Ces yus tham cov me nyuam hluas nkauj ces lawv tsis pub paum rau yus aim ces kuv thiaj mus tham tau tus poj nrauj na. Kuv tham tau kuv tus me poj nrauj ntawm no ces tham tau poj nrauj ces nws muab muab nws lub me paum rau kuv aim na yom. Nws muab nws lub paum rau kuv aim ces thaum no mas kuv yeej tsis nyiam nws os, kuv tham nws aim paum xwb na. Ces ua thiab ua, ua thiab ua ces tom qab no ces nws txawm cia li ntes kuv yuav. Kuv tus poj niam ntes kuv yuav ces kuv tsis kam yuav los, kuv tsis kam yuav tab sis nws tias pes tsawg los nws yuav kuv xwb. Kuv niam thiab kuv txiv hais tias kho los nws tsis kam kho li, kho ces tuag xwb. Yog kuv tsis nyiam nws ua cas kuv tuaj mus tham nws tuaj mus deev nws dab tsi? Ces yog kuv saib tsis taus nws lawm ces nws yuav kuv xwb, thaum no ces kuv cia tau yuav kuv tus poj niam. Ces kuv yeej chim siab hais tias ua cas ua ib zaug hluas nraug nyob yus cia tau tib tug poj nrauj. Thaum no kuv xav tias kav liam poj nrauj los kav liam, tsuas nws thiab yus sib hlub xwb ces kuv kuj los nrog nws ua lub neej na. Kuv los nrog kuv tus poj niam no ua lub neej tam sim no wb kuj muaj me tub me nyuam puv vaj puv tsev lawm. Tab sis yeej khuv xim qees hais tias vim li cas yus tsis tau tham nkauj xwb yom. Cov hluas nkauj ces yeej tau tham ua dog ua dig thiab os, tab sis yeej tsis tau muab xyuas ib teg, tsis tau pawj xauv ib teg li, xyov nkauj xwb lub paum es zoo li cas tiag. Thawj thawj tug kuv tau ais ces yog kuv niam tij, tus thib ob ces yog kuv tus poj niam no, tab sis kuv tus poj niam no twb yog tug poj nrauj lawm. Ces yus yeej tseem khuv xim hais tias yog thiaj tau lub sij hawm rov qab ntshe yuav tsis yuav yus poj niam thiab yuav tsis mus tham cov poj nrauj, es yus yuav mus tham cov me nyuam hluas nkauj mos ab tham roob xwb, vim thaum ntawd yus qau tawv tawv yus tsis cheem yus tus kheej na yom. Yus tsis cheem yus tus kheej tsuas yog paum xwb es yus cia li mus ais txhij ais txhua li lawm, yog li ntawd thiaj li yuam kev ua rau yus tau poj niam sai sai na. Es kuv txoj neej neeg ntawm no kuv muab coj los tham xaus tso tseg txij li no xwb. Txoj neej neeg no ces yog tshwm sim nyob rau ntawm kuv thiab kuv tus niam tij wb. Thaum ntawd kuv tus niam tij los yeej khaws khaum paum ib yam, kuv los yeej khaws khaum qau ib yam thiab, ces wb thiaj tau sib ais. Wb sib ais tag kuv kuj los mus muaj poj niam, tab sis niam tij wb kuj nyias nyob nyias thiab. Wb nyias nyob nyias pom kab tib, wb tsis muaj qhov tias yuav sib sib nco thiab nyiag sib ais tas li na. Yog li txoj neej neeg ntawm no yog kuv txoj es kuv muab coj tham xaus tso tseg txij li no xwb. Zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej tseem nrog kuv mloog txoj neej neeg ntawm no thaum pib los txog kiag rau thaum xaus thiab. Es yog nej ho nyiam kuv Kab Npliam Yaj tham dab neeg dab neeg thiab no los, thaum nej mloog tag lawm pab kuv like kuv share, pab kuv tiv tam txhawb dej siab rau kuv thiab. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab tom ntej, sawv daws nyob zoo.